Sali. Busin niya Ano daw, mga si yan. bro daw, si bro. Ito bro. Let's go. Saan kayo? Pabusin yan. Tayuman. Sige, Bitang tayuman. Sali na ako ni ano. Sige, tags. Tara, tayo man daw, labas. Bitang tayuman. Kaliwa. So, hawak one, no? Ayun na, hawak one. Juan, Codin, Peggy, Oh, ayun na. Well, Wala sila rito. ito to. Okay na. Up. Two up. Three up. Pintas, pintas. Five up. Six up. Ano yun, umusan po siya. Ito pa. One up. Two up. Three up. Kailangan mo gumalaw. Lagi na lang. Green lang, green. Pasok rin. Hindi na mapasok sa atin. Seven. The teachers. Ayun, Five. boss. Four. Boss system. 3, Two. Yan, autobigay ka ngayon. Alam mo, yung okay, one up. Two up. Ito si Pichos, oh. Nagtatago sa gilid, oh. Tahin niya. Kaliwa. Ito po, red control. Ayan. Red ata yan, eh. Punta na yung red. 5, 4, 3, Green. 2, Ito, kaliwa. One up. Two up. Three up. Four up. Ayun, oh. Pabulin nyo. Base sila. One up. AG pa rin. Two up. Three up. tackling ka. Hanggang base. Paubos na image natin bro. Okay, sila na. Image mo na. Atras. Ano tayo, pitch? PG. Green. Pasok kay green. Kaya ba, ante, base sa kalaban. Kaya ba? Sa pa. One up. Up. Three up. One up. Ito, SC, oh. Tara, likod. Any. Ay, sino lipiting? Ah, diretso tayo green. Tara, green. Ito. Green. Nasa green daw sila. Green, nandito ako green. Image. Palagyan natin yan, one up ulit. Ilang, ma'am? Ayan, ito sa one up. Yep. One up. Diretso green. Diretso to green. Green tayo. Wala naman eh. Pero daw, green. Wala. Dito kami, L1. Dito kami. Kaya kami L1. Oh. Dalawa lang kami ni pitch, tatlo pala kami kasama si Rizzo. Red. Ito, tuwa, oh. Ito, nasa processing, Phoenix. Phoenix processing, katalikod mo, Odin. Tara, Odin. Ito, one up, two up, three up, four up, five up, six up. Tara bro. Apa? Processing, marami. Kaya mga ninja, nasa processing lahat. Green. Two up, three up. Babae sa grid. Babae, processing. Nandun lang. Kami to, sa nila Earth. Ubusan nila Earth. Ubusan ganyan. Diba? Ubusan ka na Earth. 8, 7, So, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tuloy. Okay, check. One up. Up. Three up. Sige, baba kayo. Nasa baba ng green, ha? Baba ng green. Ang dami. Yeah. ang gabi mo. Kaya baba ng green. Ubus na. Lugit tayo, pitch. Bigyan niya na si Paige. Oh. Ito kay Paige. Habang one. Okay, buli niyo ako. One. Bull. Hindi si Scratch, nag-iisa. Dito ka, Base na. Wala po. Saan pa base nito? Kaliwa. Kaliwa. Nasa violet kami. Diretso.
Sa red ata yan, ano, boss Mike. Tara. Tama, Ito, meron dito sa kakuweba. Hanap. Check. Be up. For up. Likod nyo, Pyro, likod nyo, Pyro. Okay, barat sa kayo. Hanap. Ay! Be up. Nice one. Goku. Be up. For up. Nasabay sila. Laruin natin sa base. Be up. Hanap. Base natin. Be up. For up. Nice one. Tara, laban. Wait na lang. Susundan ko. Ito, retrieve mo. Ito, bin nyo to. Hanap. Saan yan? Tara, likod. Red tayo, red. Kaliwa tayo. Likod. Harap ba? Ay bro, one. Up. Hindi mo mapapatay Jester mag-akin. Hanap, sorry. Wala ako kasi. One, ganap. Ano sila? 2 up. Okay, pasok ya, 3 up. Pasukin nyo ya, 4 up. Wala akong kasi. Pagtabi, 5 up. Tra, 1 up. Yung pentot ko, Yung kentot. Naiiwan ko siya ako doon. Likod, sing. One up. 3 up. Ginom, sakit. 5 up. 6 up. 7 up. next Bigyan nyo super angas. She. Pyro, Emil. Pyro, hawak ka ng pyro mo. One up. 2 up. 3 up. 4 up. Sunong earn. 5 up. Green, madami green. 7 up. 8 up. Diba? 1 up. 2 up. Overtime mode. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. Pasok lang. Gango. Wait lang, wala kami dyan, ha. Sana, pasok ka green ma'am, tapos punta ka sa kaliwa. Pero diretso. Hanap. Bot. Tiyap. Hanap. Hanap. Ikaw tayo, sige, boss Chester. Hanap. Wap. Tiyap. Hanap. Okay, siyempre kasi kayo. Nice one. Nakatalikod ako. Pasok. Huh? Diba? Kevin. Ay. Walang. 2 up, Green. 3 up. Sige, prolay nyo niya. 4 up. Diretso. Sige daw isa, tara. Beach. Oh. Diretso. Kunti lang ako. Sandal lang. Bis nila. Harap. Pitches oh. Hindi nyo. Harap. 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 Pyro. Harap. Build up. Aray. Nice one. Harap. Base lang nila. Harap. Harap kay babay. 2 up. 3 up. Boss. Box mo na kayo. Ito lang yung image. Ito wala. Ito lang yung image. Gan, gusto mo ako, Gan, ha? Ito yung image. Sige, pasok. Harap lang. One up. Patay. Okay, lumalabas. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. Sige, pasok. Okay, ito, bro. Pasok nyo pa. One up. Ikaw, tumira. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Nadali po kami dalawang F. Ito, gusto ko nagawa dito. Ako nakakita. Aba. Harap lang. Hindi ako titingin sa likod. Tira lang kayo dyan. 1 up. 2 up. 3 up. Sige, pass pa lang. 4 up. Damage mo lang, bro. 5 up. 6 up. Pasok. Lapit lang. Kanan kaliwa. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Ay, wala. Numero na sa green, ha. Sabi up. Times 1 wave. Busin mo. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. Okay na. Box lang kita. Bito image. Gray. Dragonik. Aren, dito nga, Aren. Dikit. Tiyap.
Dips, oh. Five up. Six up. Saba. One up. Two up. Three up. Diyan, likod nyo, antik Likod ka. na. Kuweba, numero. Sink numero, one up. Pag green, sila kaso, pag green. Numero. Five up. Six up. Nice one, meron. Inubos mo yan. Ayun o, 1 up. Pag green. Sige, direct. Two up. Okay. One more, kuya. Okay, box down, box. Okay, expire. Pwede tayo image. Sige. Nice one. Dito, one. Nice one, pugi. Ako bugi. Pasok ulit, base. Bisa kalaban. Pasok. Likod. Pyro. Harap pweba. Tara. Pyro. One. Up. Two up. Three up. Siyangan. Six up. Seven up. Eight up. Pasok na ulit. Pasok yung sink lang ano. Pasok. Harap. Hermes, panap. Yan, dito sila o, sa red. Kaya wala tayong kalaban dyan niya. Ito na o, sa igit ng bunganga, likod. Nasa red lahat. Likod. One up. Up. Three up. Harap. Ito, diretso red. Hindi na yung pyro ha. Nakapasok ko yun dyan. Ito, numero tsaka pyro. Numero. 1. Okay, one up. Ito, one up. One. Three up. One up. Five up. Patay. Pasok lang rin ang mata. Okay. Oh, pasok lang rin. Titira, one up. Up. Three up. One up. Five up. May, Isa. Saba, one up. Oh, tangin na matay ako sa side kick. Sobrang delay, ayop. Sobrang tagal po na. Delay, pati pas eh. Pasok rin. Ano lang pala bigay? Tapos po tayo sa kanan. Kapal pa to, numero pyro. Hawak 1 up. Tingin ni Sik. 2 up. 3 up. Okay. Pasok rin. Walang kalaban sa green. Nasa red lahat. Red lahat yan. Pasok rin. Tira mo na kita. One up, tira din. Two up, azure. Four up, Gago. five up, Ito na dyan ang department ko. seven up. Ano ba ito mag-glide? Ayun, Hermes. Ayun lang, filter lang. One up, two up, three up, four up, five up, six up. Puta sila nang nag-ugi. Okay na, no? Tira lang. One up, two up, pangsukin nyo. Three up, four up, five up, Nice six up. one. Ito pa, one up. Pasok lang red. Nandun na. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Double na kayo. Putang mo. Tulog ito dito yan. Three up, four up, five up, six up. Okay pa, one up, two up, three up, four up. Pasok lang red. Iba hindi nag-red kasi. Sinababi, ano ba kayo? Pasok lang red. Bakit parin? Tapos sila lang kakain. Okay. Aba, one up. Two up. Three up. Four up. Luwag kayo para makita nyo. Kumita ball. Ito kita. One up. Two up. Three up. Four up. Five up. Isa pa. One up. Kita. Two up. Four up. Sa tuloy sig tignan yung numero ah. Six up. Isa pa. One up. Naubos oh. Kailangan nyo rin kita. Two up. Tugod. Sipay. Four up. Four up. Isa pa. Patuloy nyo, gagi. Sanya, bastay. Bunga nga. O, Baba patapos kami. ng ano. Siguro nyo kami dito. Gusto sila, bunga nga. Kaya kana, diretso lang. Tara, sa labungan niya natin pitch. Diretso. Backward. Okay, pasok ba ito? Niloko tayo. Panap. Wala, nasa tayo man na kami. Tayo man daw. Ito na dito yung ano. Tara, Maggie. Tama ba ito? Tama. Tayo mo kayo. One up. Two up. Three up. Four up. Mas may MH. Tayo man. Diretso tayo man. Ito sa nabi yan ah. Ito kayo ito sa one up. Wala, patay na yan. Two up.
Siya lang mag-isa. Ma'am, likod mo kami, ma'am. Likod mo yan. Ay, ito pala. Tayo, ano, kuya tayo. Green, red. Tara bro. Ito, ano? Wala sila sa green, ah. Ha? Ito. Balik. Kaliwa. Teka, anak mo ako. Diretso lang. Diretso lang, red. Diretso lang. Diretso, atas ko, ano, tara. One. Pakita na tayo, one. Up. Three up. One up. Five up. Oh. Wala pa pinag tayo. Sa red, ay, red. Push red. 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 One. Puta. Compress mo na party ko. Compress mo na, oh. Sabi ako bro. Dapat. 8, 7, 6, Mga rin. 5, 4, 3, Dapat rin. Ngayon, tuloy. One up. Three up. Four up. Five up. Six up. Basta tuloy. One up. One. Three up. Four up. Five up. Pa, one up. Babayin nyo. Meron pa. Kaya babay mo. Saan yan? Sa base natin. Pasok rin naman. Tayo na nga sunod sa kanila. Baba. Ano patay? Diretso. Rin na kayo bunga na. Diretso. Ang base natin. Pitch. Aba ka. Kaya. Katayo man kami. One. Kanan. Uy, gang. One up. Ay, Two up. Three up. Gago. Five up. Six up. Bago na-cancel ako, bro. Diretso. Lap. Sige, bro. Mga bro. Ang rin sabihin mo. Ayan. Hawak one. One up. Two up. Three up. Diretso. Meron pa. One up. Hindi pa walang emission nyo. Two up. Three up. Diretso. Si F. Yung F. One up. Ang di ba yan? Two up. Three up. Four up. Pabisan nila to ha. Pasok. One up. Two up. Ito yung shield, oh. Kanan. Four up. Ay! One up. Binya. Two up. Three up. Four up. Five up. Binya si Dad. One up. Zero. Two up. Three up. Si IQ, kalaban to. One up. Yan, oh, meron na sa ano, ah. Green. Green daw. Tara, labas tayo. 3, 2, 1, MH. Basta kanan. Yan lang, ito na. Sa gitna mo nga na. One up. Two up. Three up. Four up. Five up. Sehel. Four up. Five up. Six up. One up. Two up. Si Crazy. Four up. Five up. Ano Crazy? Saan tayo ngayon? Hindi nag-diesel sketch ha. Nakatayo lang. One up. Saan tayo? Dito sa buwak. Two up. Three up. Five up. Six up. Diba? One up. Ito, numero kaliwa. Wait, one up. Up. Three up. Four up. Five up. Six up. Pusin nyo numero. Kaliwa. One up. Two up. Super. One up. Likod. Pyro. One up. Two up. Three up. Four up. Five up. Dito lang skill. Sige. Okay. 3, 2, 1. Yung mga namatay, pasok green, punta ka sa base na kalap. Harap, one up. Two up.
lumalabas lang. 3 up. 4 up. 5 up. Bro, likod niyo bro. Bro, likod niyo bro. 1 up, tigod, 5. 1 up. 2 up. Gago ka. 3 up. 1 up. 5 up. 6 up. 7 up. Ito pa, meron pa. Meron, 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Ay, nabutan. Dito sa patay talaga. Mawi. Ike. Ayun na, Pyro, unat. 2 up. 3 up. 4 up. Buti natanggo. 5 up. 6 up. 0. Ay, saan ako. Sa MH tayo. Sige, again, ng Earl, sorry. Hindi na lang nila. Tara, pasok. Pasok base. Pasok base, kaliwa. Wala. Wala. Lati lang now. Dito ako sa papasok. Tinabalik na. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. Agree ng XOC ka. Agree ng XOC. Tumitira sa inyo sa gitna. Lalabas, harap kanan. Kanan, harap kanan. O, dikit, Ito, papi ko. 1 up. 2 up. San. Ay, yeah. Likod niyo, Pyro, ah. 6 up. Pa, 1 up. Finish na, boss. 2 up. Nabutan, oh. 4 up. Nadamay. Panic. Ito ang maki. Uy! Oh, bumunta ko na. Backline. Tira lang, 1 up. 2 up. Bro. Damage ko, bro. Diyan bro. Tira lang. Kabilaan lang, kaliwa kanan. 1 up. 2 up. 3 up. Sign out. Kung may PU ka. Ito, labas. Likod. Pyro. Harap. Inang Ayun, mo, labas, kanan. 1 up. 2 up, nakatalikod. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. 8 up. Yan, likod niyo, ano? Numero, gitnang bunganga. Dito, 1 up. 2 up. Gitnang bunganga, numero, ah. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. Ito pa, 1 up. 2 up. 3 up. Yung pitches, 1 up. 2 up. 3 up. 5 seconds lang, bro. Ilang. Isa pa. Back. Ito yung edge. Ito, exo. 1 up. 2 up. Ay. Diretso, pasok sa loob. 1 up. 2 up. Bagsak. 3 up. Uy, bagsak. Sabihin nyo yan. Yan, Pasok single. rin naman kaya. Pasok rin naman tayo. Pasok rin. Basta ako sa kaliwa. Okay. Ulit ka dyan. Pasok rin sa airbags. 5, Ayun, ito sa 4, Wala ko. 1. Doon kami sa airbase. Pasok rin. Dalawa. Kaya na natin yung dalawa. Namatay din yung dalawa. Okay, wait lang. Pasok ka no. Tuloy. Tuloy. 1 up. Bawi, lumabas na sila. 3 up. 1 up. Pasok na kami. May pili. Okay, yeah. Yan, sa green kami. Naman kami. Sabi kami. 2, 1. Dikit, oh. Bunga nga nakalaban. Bunga nga. Ah, dikit, oh. Bunga rin. Bunga nga. Kayo na ng image. Bago ko. Wala ko image pala. Wala ako dyan bro. One up. Ito, nasa kaliwa. Utang sa taas. 1 up. Binya. 2 up. 3 up. Yun. Binya. Ito lang. Dili tatama sa inyo. Dahil na kayo. Yung fight. Ako yung fight. 2 up. Tutok sa crazy. Easy ako. Kaya likod numero. 1 up. Pero green. Airpress ang magbihin nyo. Nakadahin na rin kayo. Dili tatama sa inyo. Back muna ulit. Action, dali. Di mga nakabihi yan, ano? Green. Pasok. Yung magbihin ng ano sa Aray ko. Mga nakabihi yan, yan. Tama yan. Free Pyro po dito. Free Pyro, ah. Cancel pa yung goal. 1 up. Nasa red na. Tayo nasa green na. 4 up. 1 up. 2 up. Tago. Eh, kunahin mo. Pasok rin. Nandito na.
Pyro. Hanap. Puap. Oh, yun. Hanap. Pasok rin, huwag ka maganda. Aray ko! Gogo! Pasok rin, hanap. Gogo ka! Piap. Baba. Hanap. Hirap kaya. Piap. Oh, Isa. Tira lang. Kita. 7, 6, Piap, tumamalay sila oh. Parang nyo lang, yeah. Kailangan nyo Hanap ng sa pa, kalapit. hanap. Ala, gago patay agad! Mag-skill kayo, mag-skill kayo. Explore nyo lang, explore nyo lang. Puap. Petuan lang. Si Hel, si Hel. Hanap. Pinabaran tayo. Isa. Ito ba, hanap. Puap. Skill lang. Type it nyo sa gitna. Piap. 6, Hanap. Hanap. Eh no, eh pamalaya oh. Yan. Hanap. Puap. 1. Piap. Hanap. Hanap. Puap. Piap. Pasok rin. Aray ko. Dapat siya. Ilang tigay, ilang. Wala na. Pumasok ulit. Wala akong makit. Kaliwa. Sing, hanap. Puap. Piap. Magbabaran tayo. PMH boss! PMH! Piap. Tayo kilo, kilo. Eh, wait mo ron. Mga tatok sa ano, sa Tara, kanya mga... base na kalaban. Base na kalaban. BM bro. Ano ba, meron dyan? Bro, may bigay kay bro. Likod, numero green. One, up, three up, Oh, party ko, gitnang bunga nga lang. Ito na, oh. Ito na, one. Gago! Labo! Two up. one up, up. Okay, tira lang. Tara, bumuna tayo na, bisa ka lang. Wala na. Okay lang ina mo, naka-cancel pa nga ako. Cancel ako, ro. Bisa ka laban. Oo, eh. Bakit hindi makasabay pa ako na. Huwag na. Iwan na rin. Yan, lumabas. One, up, Nagpata ako. up, Religion. up, up. Ay, ba? Sabihin niyo. Huwag ka magpapagig. One up, up, Parto ko, pinakabigay yan. up, up. Ay, ba? Baba ka, Judge. One up, up, up. Sabi, ay, talaga ibigay niya. Talisman. Party ko, dikit muna party ko. Numero, nasa butas. One up, up, Okay, wala kayo aim eh. up, one up. Pyro, mid bunga Ay nga. no, hanap. Gitnang bunga nga yan, dali, gitnang bunga. One. Up, three up, One. five up, Dali, one up, isa, two up, three up, four up, five up. Kita mo nga, labas. Kanan, kita mo nga daw. Ay, ubos na, boss. Okay. Pasok doon. At. Likod, sing. One up, Ulit ko. two up, Ayaw mo yung tumama. At tinabi. Sayang. five up, six up. Ayun o, yun, pag nakabihi, di namamatay agad. Dito pa tuloy oh. Tuloy daw, likod. Putok, one up, two up, Gago, ubos na. three up, Hey, four up, Okay. five up. Isa pa wala. Ito na, numero. Kanan, one up, two up, three up, four up, five up, six up, seven up, eight up, one up, 1, 2, 3. three up, four up. Base. Buha nga. Upper base ang kalaban. Upper base. Ang dami tawag dito sa buhay na rin. Ano na? Upper base. Kuweba ng kalaban. Yan mga nasa gate takbo. Pero pasok. Nandun ko. Ay! Two up, gago na cancel. up, seven up, eight up. Tuloy niya lang. Isa pa, one up, two up, three up, four up, five up. One. Okay, one up. Two up. Three up. Four up. Pasok rin. Five up. Pasok rin. Six up.
Nice one, Col. Galing mo. Green, pasok green, pati daw. Kukunin niya na yung nasa gilid ko. 8, 5, 4, 3, Patay ito. 2, Ito pa ba? 1 up. 2 up. tara, Three, base, up. base nila, base nila. 4 up. 5 up. Tara, base, Ako. base. Ako lang yung May isa pa dyan. O, dikit to, dikit to, dikit to. Dikit party ka, dikit party ka. Tara, dito tayo. Kog, triple. Harap, Ugap. up, Sige, sige, di tayo mapatay mo. Ito na, kita mo nga. 1 up. Tara, diretso. 2 up. 3 up. 4 up. Atras tayo, kailangan, iwan. Meron dyan, kaya ko din. Nasa base kami, nasa base. Ako. Bakit? Bakit? Nasa tayo. Sige. Ito image. Ito. Panap. Up. Ay, yung tayo na. Tara ka naman. Pasok ka, medyo alas sa game. Aray ko, aray Pasok ko. kayo. Niready mo pa ako like. Sige, Nasa green numero ah, green numero. Pasok rin, numero nasa game 1. 2, 3, 4, 5. O, itagol na. Itagol na tayo. 1 up. Gago. Oh. 3 up. Oo, marami siya. Wait. 5 up. Isa pa, naubos. 1 Sige. up. Gago sa red ako napunta. 3 up. 4 up. Tutok mo sa roller. Para tumagos sa archer. 1 up. 2 up. Yung lasa. 3 up. 4 up. 5 up. Pasok rin. 8, 7, 5. Nandito lahat ah. 4, 3, 2, 1 up. Isa. 2 up. 3 up. Hell. 4 up. 5 up. 6 up. Yun, naka-selfie nga. Ayun, yung hell lang. 1 up. Isa. 2 up. Ano, Marfil. 2 up. Nakaliwa. Base yun na base. Yes. Ano, pero sa image mo ata si Goku. Diretso. Ako, bro eh. Nabuhay pala si Goku, kala ko namatay. Number 7, sunod ka na lang. Kasi ano pala, diretso na. 1 up, 2 up, 3 up, Ako. 4 up. Binya. Para, Si Bangers Boys, nabi eh. Bangers boys na, 1 up. Ang score. Yumika. 2 up. Pasok. Pero naman, 1 up. 1 up, Joke lang. 4 up, 5 up, 6 up, isa pa, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Dikit, image tayo. O, dikit-dikit na oh, image ako. Dikit, 1 up, MS mo, boss. Ikaw mo, boss. 3 up, 4 up, binya, 5 up, 6 up, ako sumigaw na. Binya. Kaya bro, punta ako green bro. Sige na reso. Ano ba yun? Kurashi, binya, 1 up. Oh, isa na lang yan, no? Isa na lang. Ang binya lang yan. Tapos yan. Numero na sa ano, green. Numero na sa green ha? Green daw. Madra. Okay, hindi na image. Madra, green. Kaliwa. Pyro, 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. Ito pa, 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. Ito, matras eh. Green. Pasok green. Ano, kinahula ako mag-click? 1, 7, 6, Oh, dumudula si skill. 1 up, L, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, isa ako ni. Okay, yun pala to. Siguro eh. Oh, tigtigil ka rin yan. Ayun, nakatundok lang ha. Ayun o. Matakbo, 1 up. Takbo, ayun lang. Mama. Ito pala. Kaya pat, mag-image ako. Piyo ah. Nangal, dikit kay ano, kaya pat. Ah, sige pa. Dito.
Diretso. Pa-BA ako, call, pa-BA. Base. Bunga nga. Bigay mo, bro, bro. Bigyan mo na, 1. Up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. Okay, Wala na napatay. matay pa ka. 2 up. 4 up. 5 up. Ito si F, oh. Ako nakakatakas yun. Bigyan na si Fly. 1 up. 2 up. Ano tara angat? Labas. Kuweba. Wala. Nalaglag pa. Sa green, pyro ha, green. Pyro tsaka numero, green. Pyro, dito. Kaliwa, kanan, diretso. Pyro numero yan ha. May Pero MS ka numero na to, rin na dito. Ay, wala ka pa MH. Ras. Ako, 1. Up, putang ina. Ito pa nakaharap. Up. Kaya, binyo na to. Up. Reserva 1 sa numero. Tara numero. Ayun o. Dami, 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. Numero. Gita. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. Ayun, ubos ka ako. Taba. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Pumasok ulit yung numero. Double, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Ay, tutok ko lang kita, right click mo sa kita. 1 up, right click lang, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Labas, kaliwa, bisa kalaban. Dito. Huwag mag-yaw, huwag yung sing, ginalap yan, 1 up, 2 up, Santi na, BA. Santi. BA. 4 up, 5 up, 6 up, ito fire muna, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, Umusin Aray yan. ko. 6 up, isa pa, 1 up, Aray 2 up, ko. Ito si Boss Mike. Dali. 5 up, Kakasaling ko. 5 up, Ito ko. 6 up, Oy. naka-operate ako 1 up, 2 up, 3 up, skill lang. Ay, mag-skill ako sa akin, isa pa, 1 up, 6. go, 2 up, carry you, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 1 up, Wait lang ha. Tapos muna tayo ha. 3 up, 4 up. Saan? Uy, Likod nyo, swerte. Particle, likod nyo, numero. Numero galing green. Likod numero. Ayun na. Ano si Enter. Eros? 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Break tayo, green party ko. Green. Pare, green. Kapay mo siya tayo. Balik mo lang ito yung party ko. 2, 1, damage. Numero na gano'n, na green. Meron na green. Okay. We have an break. 5, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Interval na. 1 up. Tumatakbo. 4 up. 5 up. 6 up. Pagay pa kayo. Gago. Kaya palag pa yan. 1 up, Butin nyo. 2 up, 3 up. Inasak. Sabi na. Anong Ano pinabayaan? napatay? Ang timbre na. Huwag natin ang green. 5 seconds lang ha. Damage ko 5 seconds. Dikit lang. Okay. Kita ko. Dikit. Cool down rin siya rin. Wait lang. Diretso lang. Tawag 1. Lima, butas. C. Inyo mo na. Wag. Dito. Pasok. Pasok. 1 up. 2 up. 3 up. Di, pasok na. 4 up. 5 up. Yung sa kabilang kuwebe yung ano, sige. Digo. Labas. Sa kanan, labas kanan. Mga rin, hindi ng bunga nung meet ako. Ito si kayo, 1 up.
Hindi ng pora. Kantado. Kantado! Ano kaya ba na pinututukan ko ba kanina? Hindi ko matama ba? Pa-BA call tags. Okay, call. Okay. Sabi, Second. Kanan. Kuweba nila. Dito muna tayo. Complete muna party ko. Para makapag-image ako. Pan. Isa lang ako eh. Pan. At ito muna. Ito na. Rico. Up. Pull up. Five up. Six up. Okay, pasok nyo na base. Sagasaan. Okay, diretso. One up. Liwa. Two up. Three up. PRT. Happy. Pero si damage ko ah. Five up. Six up. Tama. Kita. Kita tayo magkita. Tayo nito meron. Kanan. One up. Likod, King. One up. Grabe, sayang. sabi, bro. Sige bro. Tingin damage, pati no. Tingin kaliwa. Kali si Maggie, pasok. One, up. Two up. Three up. Four up. Five up. Six up. Lahat miss. Mapatay pa yun. Nakakagong nga ako. Tama ito. Okay, pasok. 2 minutes. Buka nga. Ito yung itlog ko dun. Uy, gago. Ito ka, meron, ma'am. Diretso, pyro na sa green, ha? Yung ina mo ito, passing. Gag. Win. Tama lang, okay. Green. Ang gusto ng pins. Ito, green. Atras. Green. Harap green. Ayun na, mapunta na dyan, ha? Bitoon. Tutok. Harap bitoon. Papunta na. Atras ka ako. Ayun na, one. Likod niyo pyro ya. One up. Two up. Three up. Four up. Gago. Five up. Ako sinabi ko na, hindi ko rin kayo lumabas. Yeah. Hindi, may kalaban din sa... Kalaban din sa bunganga. Pyro. Dami. Dalawa pala yun. Dalawa, pyro din na. Dalawa dumating doon. Sorry. Pasok green, tapos punta ka sabi sa kanapa. Ano kayo yun? Hindi na lang, one up. Ano, ayun, kita, ayun, one up. Two up, three up, four up, push nyo, five up, six up, isa pa, one up, two up, three up, four up, five up, sila Payne, sila X-Team, Drill, si Payne, one up, two up, three up, four up, five up, sing, brother. Agit pa ako. This one. 30 seconds. Bira nyo na yun. 30 seconds. Strike nyo na. Baka dito yung sa likod. Bira nyo na. One up. Two up. Three up. Walo na sa kanan. Four up. Puro na sa kanan. Five up. Six up. Seven up. Eight up. Aba, one up. Two up. Three up. Four up. Five up. Tangina mo. One up. Sabi, ako bro. Three up. Uy, putang ina, bombang bitlog. Six up. Lakad na kayo. 3 seconds. Nice. Salamat na. Nalaglag ko sana. Hindi lumabas. Second lang ako, guys. Sa order. Second lang.